Matijong ni pai isier ni hamren ehiti kimiyalong Socheng BJP amai padupon. Alhisar po aman penachitong dun CM Dr. Tunram Ronghang Aphan Karchopon. Labangso amai long nang chitong dun pensi karbi richo arong arat along taka humridam padupon. Lapen laso mai long lam the kijai pon ke karbi richo tum tanon ke jakong doluk pusi pini labangso amai long lam the jai pon. Lapen asam mala scheme stame long lap pupuse pini mai long lam the jai pon. Lapen mahila lapen self help group atum aphan tame tangka kichoi pipon po. Lapen inut pen self help group atum aphan tangka account long lak isi pipon po puse lamchak chipipon. Lapen labangso amai long nang chitong don akithe kiding atum pensi tame EM MLA MEC atum anpen mai adi pidun konchun mang siri horsing kro pen se labangso amai chari ponse mai pesen pen pachun ponlo klapen pini laso amai long achpo ogdun BJP long APSC lapen ASDC lapen Congress atum chilang pepen pang pliket sose aradatum BJP long chpo ogdun lo hamren pen bikrom tokbi report news 18 difo. Pendok sudah amei local committee pen amei APS pen singing line biren teron kareng in hipi itu kita turpat pen kebon gengkir pencengo itu bhala pencengo kadian mau bacopai ikut helmi tercipi pencengo itu alasan kebon gengkir dan tu thego topik lo pate kena guna topik lo tosat princess of the dollar itu Socheng konsensus pini APSLC MEC Congress dum pini BJP lo chupa dum lo haro kos se armu lapen kenon ke bang jar nang suruhi ni da sose APSLC la Congress la NCC dum chupa dum na kos list dum lo bono basi ke bang jar ni non je koyon baga phida me alang tuman hot dek bhorko lapen ke kena big ke lake amrenga konsensi lo kachingri lake kachingri lapen ke hai lapen kaching tu areli unity victory and prosperity areli ke kena ke bang ke lake amreng konsensi da me non ka julo aten ke bang suri si sose APSLC ban chenglong kondes ban chenglong ajo pau ke asi kena ke lo sonai lapen da banan kaching tu sayang dengpin puro lo na pido mulai pintu landa meninggalkan